Video yathu lero tionesana mmene tingapangire kuti tikakhala online pa Facebook tisamaonese munthu asamadziwe kuti ifeyo tili online. Ndemo sarana nthawi tati ndioneseni kuti timatani. Ndiye chimene mmayenera kuchita ndikupita apa pa menu, kenako museselesa m'munsi, ndikupita pa settings and privacy, kenako settings, kenako museselesa m'munsi, ndikupita apa pa active status, kenako apa make sure kuti pakhale off. Ngati pali on chonchi bwezanipo kuti pakhale off, ndikuti mpangano turn off. Ndikuisa ntchito njira yachidule popanga chonchi. Umangopita apa pa messages, kenako apa pa settings, kenako active status, ndikuti make sure so kuti apapa pakhale off. Ndikuti zikatero zakuthandizani kuti munthu asamadziwe kuti muli online pa Facebook. Basitu kupanga kwake ndikumenekoko. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video sadira.